Pamiarsa, akéh parindikan sané kamargiang Désa Tembok, Kecamatan Tejakula, sajeroning ngarepin pandemi COVID-19. Kamargiang pemberdayaan majeng krama irika antuk nglimbakang widang pertanian. Désa Tembok sané magenah ring sisi kangin Kabupatén Buléléng puniki madué makatah inovasi ring masan pandemi COVID-19 sané nibénin jagat ngawit bulan Maret lintang. Perbekel Désa Tembok nyarengang kramanipun sané keni yus pandemi COVID-19 mangda prasida nagingin pabuat serahina. Silih tunggilnyané antuk nglimbakang widang pertanian. Program-program pemberdayaan pemerintah pamekasnyané pertanian nyarengang krama sané keni yus pandemi COVID-19. Napi malih ring Désa Tembok, akéh kramanipun sané makarya ring perantauan, minakadi ring widang pariwisata. Salami puniki, sawatara 176 diri krama sané keni yus pandemi kasarengang sajeroning program padat karya puniki. Silih tunggilnyané Komang Sukadiana. Pikobet sané pateh ngawinang ipun setata mausaha mangda prasida nglanturang urip saha nagingin pabuat serahina. Yang dirasakan, ya, kembali kita seperti dulu, terus banyak hal bisa untuk, ya, paling tidak membantu untuk kehidupan keadaan seperti ini sekarang kan, COVID ini susah sekali mencari nafkah untuk makan itu, bisa untuk menyambung hidup lah gitu istilahnya. Oh, artinya ini cukup untuk Bapak dalam kehidupan sehari-hari? Cukup untuk kami sekeluarga untuk makan. Kepala Désa Tembok, Déwa Komang Yudi ngangken, parindikan inucap kamargiang madasar antuk pakewuh sané kaarepin ring masan pandemi COVID-19 puniki. Mawinan punika, samian parindikan sané potensial kalimbakang. Pertanian taler ngwantu krama mangda irit saha mayus becik majeng bulan April 2020. Nah, sebelumnya ada banyak sekali sektor pekerjaan yang kita sediakan, mulai dari konveksi, kesehatan, lingkungan, pendataan, dan lain sebagainya. Cuman, semakin ke sini, jadi konsentrasi sektor yang kita tekankan adalah di pertanian. Jadi kenapa pertanian? Karena bagi saya ini adalah sektor yang paling sustainable ya. Jadi, kita tanam, kita bisa dapat hasil. Nah, yang kedua, yang menjadi pertimbangan adalah setiap orang butuh makan. Jadi setidaknya dengan mengkonsentrasikan kebijakan ke pertanian ini, yang pertama ada orang yang tetap bisa bekerja, yang kedua ada pangan yang kita hasilkan yang akan bisa kita bagi ke kalangan terdampak yang sudah. Déwa Komang Yudi mapangapti, sinergi sané becik prasida nglimbak pantara pemerintah pusat, provinsi, wiadin daerah sajeroning ngarepin pandemi puniki. Silih tunggilnyané majalaran program pemberdayaan krama mangda ipun prasida nagingin pabuat serahina. Komang Yuda, Bali TV.